Eis-líder arte marsiais husi Kra Sakti dehan katak demokrasia halo eis arte marsiais husi Korka nakfilak an ba partidu KHUNTO, no PSHT ho Kra Sakti mós prepara hela atu harii partidu. Maibé ita hanorin ona demokrasia ba malu, dala ruma arte marsiais mós haree hela. Parabéns ba Korka, nakfilak ba KHUNTO. Parabéns. I Kra Sakti SH mós hanoin hela, ema lalika taka ida. Lalika taka ida. Ita tenke loke, ne'e demokrasia. Ita hanorin malu para atu ba demokrasia. Ne'e direitu de liberdade demokrasia nian, lalika taka ba malu. Ita la'ós, ita halo krime, ita sala. Ne'e maun polísia, ha'u rasik mós dehan, mai ba kalik ha'u sona ema. Lia hirak ne'e eis arte marsiais ne'e ko'alia iha debate ida ho tema, loke ka taka arte marsiais. Maun Meta nia point, Maun Meta nia pontu mak saida? Di'ak, ha'u atu dehan de'it hanesan ne'e ita-boot sira. Kampaña 2017, 18, ita ba eleisaun Sipada, maun Montaur ninia filmajen ne'e, ninia fotografia iha la ha'u. Tau hela PSHT ho Kra Sakti nia la'o mai ne'ebá. Señór Avó Nana ho Avó Taur rasik ba kesi Korka ninia be ema. Ha'u ne'e maun nakfilak mós iha ne'e hela. Señór Alfredo Abílio dehan la'o tuir hela, ami hateke hela ba. Ami-nia prezidente Silvestre tama iha FDD. Ne'e sidadaun Timor-Leste, direitu.